Ӑслӑ та пултаруллӑ ҫынсен ӗҫӗпе республика малалла аталанать, ҫитӗнӳсем тӑвать. Раҫҫейри регионсем хушшинче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнать. Паян республика тата ҫӗршыв аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ентешсене Михаил Игнатьев патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енре хӑйсен ӗҫне юратса пурнӑҫлакансем, анлӑ тавракурӑмлӑ ҫынсем сахал маррине палӑртрӗ. Патшалӑх наградисене тивӗҫнисем хушшинче тӗрлӗ тытӑмра. Вӗренӳре, сывлӑх сыхлавӗнче, культурӑра, ял хуҫалӑхӗнче, суту-илӳре, промышленноҫра вӑй хуракансем. Чӑваш халӑхӗн пурнӑҫӗпе кун-ҫулне, йӑли-йӗркипе культурине тӗпчес тӗлӗшпе юлашки тапхӑрта вун-вун кӗнеке ӑслӑлӑх ӗҫӗ пичетленӗ. Вӗсем тӑван халӑхӑн хӑйне евӗрлӗхне ӑнланма пулӑшаҫҫӗ. Мана, сӑмахран, ҫак Чӑваш Республикин орден медальне панине эпӗ пӗтӗмпех хамӑр коллектива та награда панӑ пек туятӑп, куратӑп. Ҫапла пулмалла та вӑл, мӗншӗн тесен пӗрле ӗҫленӗ пурте. Пӗри кӑна ӗҫлесен те пулмасть. Пурте пуҫтарӑнса ҫавӑн пек пысӑк ӗҫсем туни, паллах, вӑл пире малалла тапса ҫитме пулӑшать. Ну, пирӗн те плансем пысӑккӑ. Халь ӗнтӗ кӑлартӑмӑр ҫак Чуваш ятлӑ пысӑк монографи Мускавра. Халь ӗнтӗ малалла эпир тата тепӗр ӗҫпе ӗҫлетпӗр. Вӑл этнографи пирки каласан, тӳррӗн калатӑп, вӑл пирӗн мифологи тӗпчевӗҫӗ пулать. Педагог сӑваплӑ професси. Хӑй ӗҫне чунтан пурнӑҫлакан вӗрентекенсене вара ӗҫтешӗсем те, ачасем те хисеплеҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи пӗрремӗш вӑтам шкул вӗрентекенӗ Елена Иванова шӑп вӗсен йышӗнчен. Вӗренекен ӗҫне республика шайӗнче пысӑк хак панӑшӑн маншӑн пысӑк чыс та хисеп. Эпӗ сире ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатӑп, ҫирӗп сывлӑх, тав сӑмахӗ калатӑп. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ пурне те паха ӗҫшӗн, профессие тата тӑван ене чунтан юратнӑшӑн тав турӗ. Ҫӗнӗ ҫулта та хастар ӗҫлеме сунчӗ.